Амш ахҭыс хадақәа ртәы информациатә дырраҭара «Амшеикәшараҿы». Хәлабзиақәа, уаха ҳдырраҭараҿы. Аԥснынтә ацитрус шәырқәа Урыстәылаҟа рахыгара азин ыҟоуп. Амшын Еиқәа афымцамч ауааԥсыра ргәы рҽанырҵоит ианаамҭоу алашара ахәа ахыршәааразы. Лассы-лассы аӡы аанкылахоит, изыхҟьозеи? Амуниципалтә унитартә наплакы аӡыршьҭра имҩаԥнаго аусурақәа ртәы ҳанҵамҭаҿы. Аԥснытәи амандарина трипс ҳәа изышьҭоу ахәаҷа адырбалеит ҳәа ажәабжь рылаҩит атәылауааԥсыра. Ари ахьынӡаиашоу аилкааразы ҳредакциа ақыҭанхамҩа аминистрра иадҵаалеит. Аиашазы, Аԥснынтәи Урыстәылаҟа ииагаз амандарин партиа Краснодартәи атәылаҿацә афитосанитартә маҵзура аусзуҩцәа атрипс ҳәа изышьҭоу ахәаҷа адырбалеит. Абри атәы иҳәеит ақыҭанхамҩа аминистр инапынҵақәа назыгӡо Беслан Џьапуа Аԥсуа телехәаԥшра иаиҭаз аинтервиу аҿы. Иахьа информациа ҳауит Аԥсны Урыстәыла аҳәаа аҟынтәи, нас ишыжәдыруа еиԥш, иахьатәи аамҭазы активла ацитрус мандарин ахыгара иаҿуп, иара аамҭа, нас иара ахаҭабзиара бзиоуп, аҽаҩра бзиоуп, убри аҟынтәи, нас, агәыӷра дуӡӡақәа анхацәа ирымоуп, ироуа аҽаҩра аҭира азыҳәан апроблема ҟамлап ҳәа, аха иахьа маҷк уи есышықәсагьы иҟоуп, уи изы ауадаҩрақәа аҳәааҿы, нас иара агәаран анаҟало ицо анаҩсангьы, нас адокументқәа ашьақәыргылара иахьцо, аха иахьа иҟалаз, нас еилыбамкаара ҳәа исыԥхьаӡоит, избанзар Урыстәылантәи макьана ҳара иахьынӡа еилаҳкааз, ҳколлегацәа ҳарзасит зехьынџьара, уи изы ақәҵа аҟаӡам, амандарина Урыстәыла алагалара азин аҟаӡам ҳәа иҟоуп аҭагылазаашьа. Нас аҳәааҿы акарантин хәҭақәа ыҟоуп, абри Аԥсны аганахьала ишыҟалалакгьы, нас рколлегацәа Урыстәыла аганахьала аус руеит, акарантинтә контроль, убырҭ партиак аҟан, дара ишырҳәо ала ирбеит, абри калифорнийский трипс ҳәа изышьҭоу, уи акарантин иаҵанакуа чмазароуп, убри аҟынтәи уи апартиа дыргьежьит, ҳәарада. Аха уи анаҩсангьы макьана даҽа акы-ҩба машьына цахьазаргьы, нас амашьынақәа рацәаны еизеит, макьана иахымсыц, ҳара адырра ахьынӡаҳауа, нас ҳазацәажәо, ҳабжьы ахьнеиуа, макьана аҭагылазаашьа ус иҟоуп, аҭагалара азин аҟаӡам ҳәа аҩыза ақәҵарақәа ҟаҳҵаӡом, аха иаҳа даҽакала иазгәаҭатәуп, убри изы ачымазара Аԥсны, Урыстәыла иаланаламырц азыҳәан абас рҳәоит. Ну, аҭагылазаашьа маҷк изуадаҩу агәаран, иара ус акы-ҩба машьына нымцалак, нас еизоит, апроблема ҟалеит, амашьынақәа еизеит. Уажә азыҳәан Урыстәылатәи аганахьала 15, 16 машьына рдуқәа аҟынӡа гылоуп, Аԥсны аганахьала 40 машьына раҟара еизаны игылоуп, аха агәыӷра ҳамоуп, ҳара иҳамоу аинформациала, нас ианҭырҵаалак ашьҭахь, иангәарҭалак, еиҭах, нас ахыгара азин роуеит ҳәа. Уи изы аҭагылазаашьа ҟамлар, ахыгалара азин ҟамлар, нас даҽакала иҵегьы ҳколлегацәа рахь адырра ҟаҳҵоит, ақыҭанхамҩа аминистр аганахь, Россельхознадзор аганахь аҭҵаара азыҳәан. Ҳара ҳаслужбақәа, ҳара ҳкарантинтә служба аҟан уи изы аҭагылазаашьа рымбаӡеит, ҳаргьы абарҭ анаплакқәа аҟан иҟоуп убри изы аҭагылазаашьа, ари изы ачымазара наҟ иҭырҵаартә еиԥш лабораториа иҟоуп. Уи изы, нас, ҿыц иахьгәарҭо, уи изы аҭагылазаашьа аҟаӡам. Ну, еиқәымшәарақәа ыҟоуп, уи фактор аҟазар ауеит, џьара иалашәазар ауеит. Сара иазгәаҭар сҭахуп, иара абарҭ ҳколлегацәа, ақыҭанхамҩа аминистр Урыстәылатәи иҳарҭаз ацхыраарала, ҳбиуџьет иҳарҭаз ацхыраарала, сынтәагьы ҵыԥхгьы даараӡа ирацәаны ахәшәқәа ҭаҳгалахьеит, абри ачымазарақәа ирызкны ауаа рплантациақәа зегь рыхәшәтәит. Сынтәа еиԥш амандарина ахаҭабзиара бзиан макьана ашықәс иҟамлаӡац. Ара дара Урыстәылатәи акарантинатә санитартә маҵзура ҳара иаҳҵаз запрос ала иаҳзаарышьҭит, нас уи макьана 10 тоннак рҟаноуп иахьазгәарҭаз. Ара, нас, ирацәаны ииасуеит, иахьа уажәраанӡа 14 бжаки 1000 тонна амандарина хысхьеит, уи сынтәатәи аамҭала уҳәозар, ҵыԥх уажәааны аасҭа 6000 тонна рыла еиҳауп. Нас уи даараӡа анаӡара ӷәӷәоуп, ибзиоуп. Иҟоу аҭагылазаашьа аԥхьа иахьа уаҵәы нас игәаҳҭар иҟоуп. Иҵегьы информациа ҟалоуп. Аԥсны афымцалашара арцәаразы аамҭа еихша ҿыц алагалоуп атәылаҿы, ԥхынҷкәын мза 7 инаркны ҳәа аанацҳауеит Амшын Еиқәа афымцамч. Абри арыцхә инаркны уахыки ҽнаки рыла алашара 6-6 сааҭ идырцәалоит. 2016 шықәса рзы атәыла хадас иҟаз Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала иаԥҵаз аекономикатә зона ҷыда «Амра» ԥыхуп иаалырҟьаны. Абри азы аусԥҟа инапы аҵаҩит Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо Бадра Гәынба. Уаанӡа аҳәынҭқарра ахада иусбарҭаҿы имҩаԥысыз аилацәажәараҿы Гал араион ахада Константин Ԥлиа адырра ҟаиҵахьан, аекономикатә зона ҷыда 7000 гектар шаҵанакуа, аха адгьыл азы 670 миллион мааҭ ауал шақәу азы. Усҟан Бадра Гәынба иаразнак аҳәынҭқарра ахада иусбарҭа аиҳабы инапы ианиҵеит атәылазы изаҟаразаалак хәарҭарак злам, убри аан адгьыл азы ашәахтәгьы ашәара зҭахым аекономикатә зона ҷыда аԥыхразы аусԥҟа аиқәыршәара. Абиуџьети акредиттә еиҿкаарақәеи, ашәахтәқәеи афинансқәеи рзы Жәлар Реизара ахеилак ахантәаҩы Беслан Ҳалуашь ихантәаҩрала имҩаԥысит аилатәара. Уи ашҟа днаԥхьан атәыла Милаҭ Банк аиҳабы Беслан Барҭелиа. Амш аусхәаԥштә аҳәаақәа ирҭагӡаны иахәаԥшын Амилаҭ Банк 2025 шықәса рзы асметатә ныхтәқәа рышьақәырӷәӷәаразы ақәҵара апроект. Иара убас иалкаан аудитортә еиҿкаара Амилаҭ Банк анҭыҵтәи аудит амҩаԥгаразы. Анаҩс ахеилак алахәылацәа ахәаԥшит Амилаҭ Банк ахантәаҩыс Беслан Бараҭелиа иҟаҵаразы ажәалагала. Аилацәажәара алҵшәақәа азгәаҭан ахеилак алахәылацәа ажәалагала ҟарҵеит ари азҵаара Жәлар Реизара асессиаҿы ахәаԥшразы. Амшын Еиқәа афымцамч Гәылрыԥшьтәи афымцаҭира аҟәша ауааԥсыра ргәы рҽанырҵоит ахә ахызымшәаауа афымца мҩангага шрымырхуа азы. Гәылрыԥшь араион аҿы ҳаамҭазы алашара зхы иазырхәо ҳәа иҭаҩуп 2002-ҩык ауааԥсыра. Хаҭалатәи ахаҿқәа рыбжьара алашара ахә ахызшәаауа 25% заҵә роуп 100 рҟынтәи. Аха иҳәатәуп уи ахыԥхьаӡара ҵыԥх аасҭа 5%-к рыла ишышьҭыҵыз. Аиуристтә хаҿқәа рыбжьара 87% алашара ахә ахыршәаауеит ианаамҭоу. Амшын Еиқәа афымцамч Гәылрыԥшьтәи афымцаҭира аҟәша аусзуҩцәа аҳәара ҟарҵоит руааԥсыра рахь ианаамҭоу ирыдҵаалан рхы иадырхәо алашара ахә ахыршәааразы. Абри аҩыза ахымҩаԥгашьа аҭахуп ҳтәыла лашарада иаанымхарц азы. Ҳаҭыр зқәу ауаажәлар, Гәылрыԥшь араион афымца лашара ауал зқәу аҳәара ҟаҳҵоит. Шәааины ауал шәыркны, ҩыза аҭагылазаашьа ҳҭагылоуп, аамҭа бааԥс ҳҭагылоуп, шәҳацхраароуп, ҳшәыҳәоит, шәҳадгыл. Шәуалқәа шәыркы, ауал зқәу шәааины асабшеи амҽышеи аус ҳуеит. Ашәахьа инаркны уахашанӡа перерыв ҳамаӡамкәа аус ҳуеит. Асааҭ 9 инаркны 6-нӡа аусураан ҳаауп. Алашара ахә хымыз инареиҳаны изымшәаз иҳарцәар акәхоит. Уи аҩыза аҟаҵара ҳҭахӡам. Ҳшәыҳәоит акеиԥшымкәа, шәааины шәуалқәа шәыркы. Аԥыза-министр инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба дидикылеит Урыстәыла атеатр маҷ арежиссиор хада Алексеи Дубровски. Ари атеатр актиортә ҟазара акафедраҿы Аԥснынтә астудентцәа аҵара рҵоит. Ахԥатәи акурс астудентцәа раԥхьаӡа акәны Аԥсны иаҭааны аурыс театр асценаҿы Фазиль Искандер иажәабжьқәа ирылхны «Человек и его окрестности» захьӡыз аспектакль ықәдыргылеит. Аԥыза-министр иазгәеиҭеит Аԥсни Урыстәылеи ркультуратә еимадарақәа реиқәырхара акырӡа шаҵанакуа. Ԥхынҷкәын фба рзы Аҟәа ахәҭак Ӡыршәтәыда иаанхеит. Аиааира мҩаду 166-аҿы аӡымҩангага еиҭашьақәдыргылаанӡа Ажәытә ҳабла, ВМ, Алашарбага, Ешба имҩаду, аҳҭнықалақь аҳаракыратә ҭыԥқәа, иара убас агәаны аӡы аанкылатәхеит. Амуниципалтә унитартә наплакы аӡыршьҭра имҩаԥнаго аусурақәа ртәы шәахәаԥш анаҩстәи анҵамҭаҿы. Ашьыжь инаркны аӡыршьҭра аусзуҩцәа рымчқәа азырхан аӡымҩангага аҟаҵара. Иара аӡы шацәцо аремонт азура ауӡом, убри азоуп аӡы рыжәтә заанкылаз. Иацы ара аӡы рацәаӡаны иааиуан, анапор иӷәӷәаны иҟан, ааигәара узнеиӡом, иаанаҳамкылар. Ааи, ажәлар аџьабаа рбагәышьоит, аха ҳаргьы ара қьафурҭа ҳҵаӡом. Ҳара аӡы анасосқәа ус аныру иаҳа иаҳзеиӷьу. Абри анасосқәа иаанкыло, иаҿаҵо, ианакыло, иаҳа оборудование убра иаҟоу иаҳа ибжьысуа, иаҳа иазеицәоуп. Аха ари ԥсыхәа амаӡам. Аӡы уаҵагыланы асварка узаҟаҵом, иузеиԥшьом, ачаканка узаҟаҵом. Иахьа иалагӡаны ажәлар аӡы ҳазруҭозар ҳауп. Ԥхынҷкәын 5 рзы аӡымҩангага аныԥжәа, иҵегьы сааҭқәак ауааԥсыра аӡы роуртә аҭагылазаашьа аԥҵан. Уи аамҭа иалагӡаны алаҳәара ҟаҵан аӡы шаанкылахо азы. Аӡымҩангага ахьытҟәацыз ԥшааны аус адулара хықәкы хадоуп аӡыршьҭра аусзуҩцәа рзы. 200 миллиметра иҟоуп, аиха иалхуп, Нас 80 шықәса иҵоу ибааԥсуп злоуҳәари? Еилаԥсаны иаауп, ачугун ахы аҟоуп абри атруба аҟны, ажелезо ахы ыҟоу ауп. Ара ҳгәыӷуеит ажелезо аҟоуп ҳәа. Ажелезо акәзар имариоуп, ақәыршә лаҭаны асварка ҟаиҵоит. Абри ачугун акәзар, хәыҷык аџьабаа ӷәӷәоуп, аха ачугун акәзаргьы, ажелезо акәзаргьы, нас, мыругала ҳҽеиқәҳаршәеит, иҳамоуп излаҟаҳҵаша. Ари аӡымҩангага еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы уажәаԥхьагьы иԥхасҭахахьан, аӡыршьҭра аусзуҩцәеи ауааԥсыреи изныкымкәа иаргәамҵхьеит. Абри амҩа аҟны, абра амни имама Шамилиа абри иахьеихадоу, абри амчыбжь ҩыџьара иԥжәан иҟаҳҵахьеит. Иацы ара иҟалеит. Ари иахыҵуа уажәы, нас, иҭыҵҟааны исыздырӡом, аха 70, 80 еиҵымзар ахәҭоуп. Ус сгәы иаанагоит, абри раԥхьа анасосна иандыргыл, абра, абри раԥхьа иаҟаз аводоводуп ҳәа сгәы иаанагоит. Арҽеиратә усурақәа рхыркәшара азгәаҭоуп амш иалагӡаны. Амра Зарандиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳаугәаҭаҩцәа изларыцҳауала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьызаауеит, ақәа леиӡом, уахынла 2-7, ҽынла 10-15 градус рҟынӡа, амшын аӡы аҟәандара 15 градус. Абри ала амш еикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.